Yeah, good evening, everyone. And yes, aji ami khan aru ekbar Rising People's Party laga office te ahi kena ase with the president, Mr. Joel Naga. Itya upcoming Lok Sabha election ekdam gorom gorom chuli ase. So we have some relevant questions with the president. Thank you, sir, for your time. Thank you, Jivan, once again. Yes, sir. Itya election, Lok Sabha election te ekdam main fielding players khan tu hoile Congress aru BJP dikhi ase, Nagaland te bi. Why couldn't the RPP field the candidate? RPP tu hoile kile candidate dhalibo para nai? Jivan, you have to understand that Congress is a national party. Dei. So as a national party, moi khan RPP jabi na jabi, takhan tu candidate tu set up kuribo thakishe. By any means, if we are talking about Congress and BJP, they are going to field more than 400 candidates all over India. Aru Nagaland te bi field kuribole ase. Etu tu moi khan jane. Why we didn't field candidate? It's very simple. Ideological similarity bi bishi ase. Hoile bi one very important factor is, as a regional party, as a political party, moi khan la bhabna tu Nagaland te bi change anibo lage, aro India te bi change anibo lage. To Nagaland te change anibole moi khan RPP jaile tu hoi bishi bhal hobo thakishe. Hoile bi RPP set up, candidate set up kurishe koile tu, what will happen is, Congress aro RPP la vote tu split hoi jabo. To split hoishe koile tu Congress bi najitibo, RPP bi najitibo. To we decided to sacrifice ourselves. Kile mane RPP jai ase karne Congress tu moikhan MP election najabo la kotha nohoi to. As a national party, they will set up candidates. Hoile bi moikhan as a regional party, we also want to see change in India. To etu karne moikhan tu sacrifice kuri kena, thik ase, Congress moikhan sob juk dibo, khali RPP nohoi, Naga manu sob dibo lage. Ena kuri kena change tu sabo mon jai ase India and even Nagaland. Etu karne moikhan candidate set up nakura hoise. Very simple. So which means, RPP tu hoile ki alliance te ase niki Congress logote? Congress logote alliance ase eneka bi kobo napare. Moikhan etia Congress ke support tu based on ideology and based on circumstances, local circumstances. Etu karne alliance ase etu kobo napare. It's ideological. Yeah. So apni khan ideology tu mili ase ko ase. Okay, so itia 60 MLA na, the whole 60 MLA, the PDA MLA supporting the single candidate. Apni ki koi dite? Tate moi ki kobo? They think that they are going to win. Tahan jitibo koina bhabna ase. Aru tahan bi jitibo koina election jai ase. Moikhan 60 candidates laga, 60 MLAs laga kotha koise koile tu, in 2023 general election, the 60 MLAs, including the independents, vote share takhan thakishe Nagaland te 95% and above. Congress la vote share thakishe 3.50%. RPP khan la vote share thakishe around 0.30 to 40%. Congress aro RPP milai kene bi 4% munche vote share. So it's going to be very interesting. Kile mane assembly election te tu manu laga support, manu laga real feeling, etu bujibo napare. Kile mane there are so many factors. Poisa la khel, nohole bi village laga politics, clan politics, tribal politics, regional politics. Bishi ase. Hoile bi this time though, is a true gauge of people's feelings. This time bishi interesting hobo. Remember, I told you, 3.50% Congress la vote share. RPP milai kena 4% no punche. This time Congress tu kiman pabo sabo de. And by any means, it's going to be a moral victory. Aro jitibo laga chance tu itya tu high ase Congress tu. Acha, which means directly or indirectly apni koi ase RPP supporting Congress. Okay, but we have one question, that is, BJP, they have done so many good works. Don't you see the good works of BJP? Iman bhal bhal kam kuri kena ase. See, etia moikhan directly, indirectly nohoi, moikhan Congress ke directly support kuri ase na, okay? And the other thing is, this is not an electoral battle anymore. 2024 elections is not an electoral battle. It's an ideological clash. It's a battle for the soul of India. It's a battle or war for survival, especially in the Naga context, Naga la context aise koile tu. Kile mane, moikhan etia India level te saise koile tu, Modi led BJP, tai khan tu ekdam strong para chuli ase, aro tai khan para koi kena ase, will rule India for next 40, 50 years. Etia tai khan 10 years hoise. To jodi India BJP ke uthai dise koile tu, Modi and BJP democracy will not survive. Democracy will not survive. Then what will happen to minorities? What will happen to Christians? What will happen to secularism? What will happen to democratic values? Naga manu khan bi etu buji ase to. Naga manu khan to moikhan bhabe nubuje. Hoile Naga manu khan to well aware that 2024 is a very crucial battle. Now you are talking about the policies and ki hoisile? BJP laga development kam. Moi ekta analogy apni ke dibo de. Apni khan YouTube saise koile to gahori ke kinika dhuribo pare laga ekta thake na, YouTube saise koile to. Gahori, jungle gahori, bishi kheti khai de. Aro etu jungle gahori tai ekla nohoi. Taila bacha khan 10ta, 20ta loi kena whole khandan ahi kena pura busti laga etu kheti tu etu khotom kuri de to. To busti manu khan ki strategy chulai? Tai khan to first to ekta etu wall ekta banabo. Aro etu wall la majo te, bhitor te dhan khan, kuchu khan, alu khan lagai dibo. To etu wild boar tu ahi kena etu kha shuru hoi to na. For 1 week, 2 weeks tu tahan khai thakibo. Aru wall tu aste, aste, aste enclose, bond kuri thakibo. To etia tu moikhan etu situation Naga khan tu. Moikhan tu etu gahori khan ase, aru moikhan tu kuchu aru dhan khai ase. Aru we think this is development. We think this is development. Anyway, Nagaland te eku development nai, okay? There's hardly any development, but we think this is development. We're like pigs to slaughter. So finally what will happen is, etu gate tu, wall tu pura ekta last ekta chanda thakibo, khali ekta gahori gusibo para la. Aru gahori pura 30, 40 gahori ahi jabo, bang kurne bang, bong kuri dibo. Then the wild boar cannot escape. And then all the wild boars will be slaughtered. Trap koile phang, phang, phang. Yeah, phang. Okay, so hoile bi, acha, etia ami khan various media house khan la report saise koile publics khan tu koi ase, kun ke vote dibo koile ami khan BJP ke dibo koa group ekta ase, and why they say, kile enika koi koile chawol pai ase, schemes khan pai ase, medical college aise, railway stations paise, four lane rasta paise, framework agreement, agreed position, na? Enika khan aru various schemes khan pai kena ase. That's why itu enika la reason karne ami khan, ki koi, BJP ke vote dibo, enika koa khan bi ase. To itu khan ke apni, what's your message to those people? Kobole sorom lage, hoile bi moikhan Naga manu chawol pai ase koile to, moikhan 2016 te moikhan Ram Vilas Paswan ke likhi kena, that time he was the Minister for Consumer Affairs. Moikhan etu wheat tu bon kuri dibi, Nagaland te, Naga manu khan wheat nakhai, atta aro ki asile, maida nakhai. Etu mane etu bon kuri dibi koar para takhan bon kurise. Aro moikhan hala kura para etu piche te rice tu pa shuru hoise to. Central government doesn't know. Aro state government least bothered. Mohan application likhi ne tai ke dise to tai Nagaland visit kura time te etu paise. Now you are talking about roads. Moi road la to moi bar bar koi thake. Why is the BJP government developing roads in the region? It's not because he loved the Nagas. Hoile bi tai to strategic interest karne kuri ase. What is strategic interest? Tahan road to Burma, road to China border, etu sob etu interlink hobo lage, so that later on when anything happens with China or even Burma for that matter, etu army troop movements to ekdam etu without any hindrance hobo lage. Aram se hobo lage. Tala bhabna de etu ase to. And obviously, as a government, tahan bi, they want to win over the hearts of the people, and they have brought development as such. Rasta laga development. And we are grateful. Mohan grateful ase to. Holebi mohan koa to, itu to, again, moi gahori la example dia nishina. These are, you know, small, small crumbs. Mohan ke itu entrap kuribole. Larger picture ki ase? The creation of a Hindu state. Aro Modi this time jitise koile ki hobo jane? Obviously, etu ekta dictatorship ahi jabo. And in 2029, it will be very easy for BJP to come back to power. And he will rule, the BJP will rule for the next 30, 40 years. And by that time, within 20, 30 years to do, India will disappear. As a democratic nation, it will become a Hindu state. To Naga manu khan to etia bi ghumai ase neki? Etu karne moi appeal bi kuribo mon ja to, please, again moi koa nishina, this is a battle of survival. Etu moikhan la life laga battle ekta ase to. Etu khali etu election la kotha nohoi to. It's not a simple thing as electoral battle. It's about a survival, our existence. Therefore, Naga manu khan to ekdam partner kuri kena wisely takhan la leader choose kuribo lage. It's not a battle between Dr. Chumben Murry and S. Supongmeren Jamir. Etu kun jitibo? Chumben Murry jitibo na S. Supongmeren jitibo? Ila kotha nohoi to etu. Aru etu electoral battle bi nohoi. Moi Naga manu kobo mon ja to, Congress ke vote dibo, Congress vote dibo, NDPP vote dibo, etu bi nokobi. It's beyond that. Etu la upor ase etu kahani tu. Etu la kahani tu beshi dangor ase. Congress kuli tu ekta party ase ta, choto party ekta Nagaland te. Dr. Chumben kuli tu, of course, ruling party ase. Etu karne etu duita compare, etu manu naam loile compare bi nokuribi. It's NDPP BJP alliance, nohole PDF versus Congress bi nokobi. It's more than that. It's a battle of survival. It's a battle for, you know, an idea, the idea of India, which is inclusivity, diversity, religious tolerance, democratic values. So, apni koa tu hoile, etia la election tu hoile electoral battle nohoi. Etu electoral battle nohoi. Etu battle tu, see, India te bi, India is 80% Hindu. Hoile bi Hindus khan pura BJP logot ase nohoi to. Look at the example of Iran. Oh, Iran la example sabi na, Iran. 1979 te Iranian Revolution aise. Before 1979, Iran to, Iran laga government tu raja ase to, monarchy. Etu raja system na. To Iran to 1979 age te ekdam progressive thakise. Progressive matlab maiki khan bi free na, aru colleges, liberal colleges, nohole bi engineering, nohole bi science, etu ekdam freedom thakise to. Ena thaki kena takhan hijab etu burkha bi nalagai, maiki khan tu free thakise. Ekdam progressive Western society nishina thakise to, America nishina, nohole bi Western civilization nishina thakise to. Moi example beshi dibo pare. Hoile bi jitia etu revolution aise, aro etu Ayatollah Khomeini tai power te aise, tai pakka Sharia law, Muslim law impose kurise. 1979, itia 2024, 44 years. Pakka Pakka fundamentalism. Ita to maiki khan to freedom nai, right to vote nai, aro general public bi right to vote bi nai, aro ekdam barbaric, etu poila 300, 4 years back la zamana la law na, etu Sharia law, etu chor ke hat kati dibo na, things like that na, etu implement kuri na, Iran ki hoise dia? Iran to as a society, as a country khotom hoise to. To mohan ita koi thakibo pare, oh, BJP to mohan karne development anise, etu, etu korise, mohan koi thakibo. Hoile bi takhan la, moi khan to India la dimag na paribo to. 2000 years la civilization la dimag, Naga manu, India manu ke paribo? More than 2000 years, 4000 years la civilization. They are thinking 200 years ahead. Moikhan Naga manu khan tu ekta rasta banai dia karne, Modi bishi bhal ase. Central scheme anibo, multi-purpose stadium banai dibo, Rio government pra, bishi bhal ase. Tai khan laga understanding tu aste, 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 aste etu desh tu capture kuribo, aro tai khan dictatorship anibo, fundamentalism anibo. Sabi, Assam te pastor khan, etia tu tai khan la etu ki koi? Etu pastor khan la etu churches, ha? Moi etu etia English word pahori ase. Anyway, religious freedom bishi curtail kuri ase na, even in Catholic schools khan. Manipur te experiment kuri lise. Naga manu ke surround kuri lise, surround kuri lise. Naga manu kot jabo etia? Yes, itu Assam te healing crusade tu rakhibo nadibo koa ase. Gospels khan open kuribo nadibo koa ase. Yes, apni itu olop, itu yes. Itu moi itu connection kuri dikhi healing crusade. Are healing tu Christianity la part and parcel ase to. Aro healing time te tu healing is a free gift from God. Tate healing te lena tena eku nai to, paisa la. Etu Holy Spirit laga intervention pra manu ke suku bhal hoi jai. Doctor khan napara bi tahan pari jai. Na, sickness kisim kisim sob kora etu Isor Holy Spirit la power la kotha ase. To etia ki kuri ase, apni khan sob jane ase, Assam te enika hoi ase. To moikhan 10,000 missionaries koi kena bahar te pathai ase. 10,000 nopunchibo pare. Some few thousand thakibo pare. Etia moikhan Naga missionary khan Assam te aise koile toh arrest hobo. Diphu jail te lagai dibo. Nohole kiman jail te lagai dibo. Imprisonment hobo. Jail jabo. Hoile etu karne bhoi lagibole kotha bi nohoi. As a Christian missionary, you have to sacrifice. Paul kina sacrifice kurise na kuribo lage, aro jabo lage. Etia khali 1000 missionary ase koile tu NBCC khan etia 2000 missionary pathabo lage, double. Assam te enika howa karne bhoi nakhabo lage. Hoile mo la point tu, kun dukh pa ase? Assam te bi Christian bhorta ase to. Aro curbing religious freedom shuru hoise to experiment. Uttarakhand te Uniform Civil Code koise, lagai dise. Uttarakhand te korai nishina dusra state te aro jai jabo kintu Uniform Civil Code. Etia Assam te etu healing ban kuri dise. Etu example tu other BJP rule states te jai jabo. Ena kuri kena within 2, 3 years, 4, 5 years, pura desh te, pura etu India te laws khan ahibo, Christian khan ke dababo. Yes, sir. Itu Preamble of India na, tete secularism word tu omit kuri dise koi kena ekta kotha ulaise, mane mitai dise koi kena. Etu kotha tu ki ase? What is secularism? Secularism word tu ki ase? In a very layman language. Layman language te secularism tu freedom of religion ase na? Freedom of dharam, yeah. Freedom of religion, freedom of dharam. Aro ekta state, say India, India tu country ase. India tu, okay, before that, India te Hindus ase, Christians ase, aro Buddhist, Jain, Muslims khan ase, aro Sikhism ase. To freedom of religion, number one. Number two, India as a state, na? India as a state, Union of State. Okay, Union of States. Thik hai. Okay, Indian country, the India as a country, Indian constitution cannot propagate one religion over the other. Matlab, India, Indian la government tu, "Ai, sob manu Hindu la dharam, etu worship kuribo lage," etu kobo naparibo. Aro moi khan poisa tu khali Hindu temple te dibo, etu bi kobo napare. Moi khan poisa tu khali etu, moi khan la poisa tu Christian temple, Christian churches, nohole Muslim khan la mosque, moi khan etu dibo, ena bi kobo napare. The state, the government doesn't meddle in the affairs of the religion. Etu ase. Hoilebi, by the way, etia ola nai de, hatai dia nai. Hatai dia nai, kile ma, hatabole this time try kuribo tai khan. 2024 tai khan 400 seats paise koile to, kotha kotha. Then tai khan two thirds majority paise Lok Sabha te. To tai khan Indian constitution change kuribo pare, aro secularism hatai dibo pare. Etu ase. Hoilebi etu nohoa tak tu Indian constitution change kuribo napare to. To tai khan say 350 paise, NDA alliance. Tai khan etu hatabo napare to secularism. Hoile 400 paise koile hoi jabo. Two thirds. Eninka na. So, etu karne koi ase. Now it's not an electoral battle anymore. Acha, ekta seat ase iman ruling party logote ene delay hoise ena koa tu keneka? Are, etu kina kobo paribo? Tamil Nadu te DMK ruling party ase. Out of 40 seats, I think 40 seats na 39 ase de. Moi thik najana hoise. DMK na. DMK aro takhan alliance partner, takhan 39 MP, Lok Sabha MP ase. AIADMK khali ekta ase. Takhan ekta bi nacharibo koi na khilise to. Hoile AIADMK ekta paise. Etu time te BJP alliance la partner thakise. Hoile AIADMK to etia to BJP le nohoa hoise to. Moikhan Naga manu khali ekta seat ase. Hoile bi ekta, duita, tinta etu jama kuri kena hi 272 banabo na, halfway mark. Iphane, iphane, iphane collect kuri na banabo to. Nohole ekta seat kila ase. Aru moikhan India te to BJP led government ase, Naga manu khan to ruling thakibo lage koa to, etu pagala kotha ase to. Moikhan to eninka khile tu na, moikhan Naga manu khan to for the last 40, 50 years. India te kun ruling ase, etu ke hi dibo koi kena, Congress la time te bi, poila, SC Jamir time te bi, MP to sob Congress manu ke hi elect kore. Aru etia bi, etia to regional aise, NPF, NDPP bi aise, to etu khan ke dibo. Kile mane etu khan to tate alliance ase, government logote na, something like that. Etia is high time, moikhan enika backward politics nikhibo lage. Etia to. Okay, yes sir. RSS, Hindutva, aru BJP, etu ki ase? Very short. RSS to is a Hindu organization. Etu sob manu jane na. Fanatic, yes. Kile mane radical ase, fanatic ase. Hoile bi tahan la kam pra hi tahan la result dikhai. They are very smart. To Naga manu khan bi, RSS manu khan bi ase. Moi bi charta panchta naam tu jane, RSS kun ase. Moi bi jane, apni khan bi jani thakibo. To etu ekta. So RSS la wing tu BJP ase, political party. Aru Hindutva ki ase? Way of life, the Hindu way of life. To Hindutva laga, etu laga kahani chuli ase na, for the last 10 years. Etu Hindutva, etu la kahani chuli ase, aru etu hisab te hi India te kiman democratic institution ase, sob Hindutva, nohole bi Hindu fundamentalist khan ahi kena etu institution khan ke take over kuribo lage koina etu ase to. For example, CBSE, NCERT, CBSE khan NCERT textbook chulai. To NCERT textbook te to aji paper olaise nohoi. Gujarat la riots, nohole bi etu Godhra incident, Muslim khan ke julai dia laga, etu pura hatai dise koina olaise to. Na? Etu NCERT textbook pra na aji paper olaise to, Nagaland Post. Na, something like that. So, they are going to rewrite history. India la history to pura banai kena alag banai dibo la ase. Etu ekta. To NCERT as an institution, as an educational body, etu khan to mata khan la manu lagabo, sob Hindutva elements hobo, aru pura history rewrite kuribo, etu ase. Na, etu one example. Aru example, for example, Archaeological Survey of India. To takhan tu monuments khan, Hindu la monuments, Muslim la monuments, poila 600, 700 years back laga etu monuments khan ke etu takhan etu caretaker ase tu na. To tate bi takhan gusi lubo, takhan kobo, "Ai, etia etu Muslim la monument tu, etu building tu, etu asli tu, etu Hindu la thakise. Aru etu upor te Muslim khan banaise," takhan kule, mohan kun no kobo. Aru etu bhangai dibo. It's happened in Turkey. Turkey te Christian laga churches, more than thousands. Pura bhangai dise, stone tokra ekta bi rakha nai Turkey te. Etu ajikali la kotha koa, last 30, 40 years la kotha koa ase de. Turkey khan tu, Turkish khan tu, takhan original inhabitants nohoi to Turkey laga. Original inhabitants Greeks and Armenians khan ase to, Christians. Part of the Christian empire. Thousands and thousands of churches. To Turkish khan aha piche te thousands of years back. Etu khan ke hatai dise. Holu takhan la monuments standing ase na. Churches khan, ki ki ase to. Monasteries. Pura khotom. Pathor ek, tokra ekta bi nai. Etu pathor khan lui kena latrine banai luise. Wall banai luise. Ghor la building banai luise. Private ghor. Etia to Turkey te Christian laga, Christian civilization, nohole bi Christian la mati ase koina eku trace nai, eku sign nai. India te enika hobole ase. To moikhan etia to Naga manu khan, etia moikhan 1 taka 2 taka karne, election te 10,000 karne moikhan vote bi bikri kuribo pare. Hole bi 10, 15, 20, 30 years down the line, ki hobo? Regret kuribo de, Naga manu khan regret kuribo. This time, Congress candidate ke vote nidia manu khan na, enika koile bi bia napabi, Naga voters khan. Moi apni khan ke bishi respect ase. Hoile bi na, Congress candidate ke moikhan uthabo para, uthai dia na koile tu. Ei, Congress candidate bi nokobi o. Supongmeren. Tai ke uthabo para na koile na. 10 years down the line, apni regret kuribo de. Moi la time te moi change anibo para, kile para nai? Moi kile kora nai? Moi la single vote to bishi precious thakise to. Apni khan etu koina regret kuribo de, tokhan bura hoa piche de, buri hoa piche de, tokhan la bacha, tokhan la grandfather, grandson, grandchildren time te na, apni khan regret hobo de. Moi Turkish la example dise na? Nai dia. Acha, Turkish la example dia mane, Babri Masjid. Babri Masjid la bi, etu la kotha bi, etu la kahani bi dangor, etu dangor ase. Kile mane tahan koi Babur, Mughal Empire la founder. To tate Ayodhya temple tu bhangai dina, etu mosque uthaise koise na. Etu moikhan hosa ne misa ase na ase ne? Hola Archaeological Survey of India koise, hosa ase koise. To Supreme Court bi koise, hosa ase koise. To Ranjan Gogoi, Chief Justice of India. Kun la term te koise? Ranjan Gogoi. In whose term? During BJP regime? Yeah. During BJP's regime, Ranjan Gogoi Assamese manu ase. Ekdom North East manu khan tai ke respect kura manu ase, India tai ke respect kura manu ase. Tai CJI thakise. Tai ki koise? Etu ase. Moikhan tate etu Ayodhya temple tu tate banabo lage. Ruling dise to. Ruling di kena tai retire howa piche te tai Rajya Sabha MP hoi ase. Bikri kuri khaise. Yeah, thank you so much, sir. Hoile bi finally ekta last question ase. Aru aibo ami khan kali porsu na. Acha, we have two questions. Ekta ase, acha, 10 years of BJP regime na. Etia BJP la ruling te apni kinika, are you satisfied? Just yes, no. No, I'm not. Acha, finally, ENPO khan etia participate na kuribo this upcoming Lok Sabha election. Short te ki message dibo apni? Tahan ki kuri ase, thik ase. Aru etu poila para kurile bhal lagise. Etu, kile mane tahan la aspirations kun bon kuribo paribo? And who are you and me to stop them from seeking their aspiration? Moi khan, the rest of the Nagas, in fact, tahan ke support kuribo lage to. Tahan bi ekta aspiration ase to as a people na. To tahan bi tahan la life tu bhal hobo mon jai, development anibo mon jai, thakibo lage, tahan bi bhabna ase. Aru tahan bi tahan la Eastern Nagaland tu rest of Kohima and Dimapur nishina thakibo mon jai ase to. To kile moikhan tahan ke finger point kuri ase? Moikhan Naga manu khan itu, moi Naga manu khan appeal kura tu, especially iphane so-called advanced Nagas and the rest of the tribes, ENPO khan ke, tahan karne prarthana bi kuribi, juk bi dibi, support dibi na. Moikhan tahan ke criticize kuribo nalage. Aro tahan la aspiration fulfill hoise koile tu moikhan sob khushi la kam ase. We are brothers and we will continue to remain brothers. Hoile bi tate moi tahan ke kobo mon ja tu ENPO leaders khan ke, this time apni khan itu boycott kuri ase na, tahan boycott kuri ase. Itu boycott tu boycott nokobo, abstaining from the election process. Jodi tahan itu fail hoise koile tu ENPO tu manu aro trust nokoribo de. Manu trust nokoribo. Aro moikhan eku nohoi. Hoile Naga manu in general, apni khan ke support nokora ho jabo, aro apni khan dream bi unfulfill ho jabo de. Etu karne apni khan ki kore ase, thik ase, last tak jabi koina etu hi kobo mon jai ase. Acha, finally, as a president, your message to the youths of Nagaland. Very simple. I have only one message. We talk about change. We say that change is coming, but change is not coming. Itu tu false promise thakise. Change is coming 2018 laga tu, itu false promise thakise de. Real change tu we are yet to see. To itia it's a golden opportunity. Golden opportunity ase de. Itia to apni la mon te kun ki dibo lage, itia dibo pare to. Poila to youth khan, especially youth and young people, tai khan ekta party ke dibo mon jai. Hoile baba ama khan to, nohole uncle khan, busti manu khan to, "Het, apni khushi khushi koribo naparibo," koi kena apni khan rukhai to. This time to kun bi apni khan rukhabo naparibo. Kile mane itu electoral, itu this election is total different. Tate age to moi koa nishina tribal laga feelings nai, tribal clan politics nai, village politics nai, regional politics nai. It's for the survival of Christianity, number one. Number two, for the survival of democracy. And if the NDA government comes to power led by BJP, we know that, you know it, that a dictatorship is coming. To ininga situation de where the rights of minorities is going to be trampled, nohoile bi Nagas as a people, we are going to face lots of difficulties. Moi khan beshi bhabna kurina youth khan, apni khan YouTube te koa nishina, social media te koa nishina, Congress ke dibo koa nishina dibo lage de. Kile mane, hoile bi, tate just a word of caution. Apni khan dibo to mukh para koi thakibo pare. Hoile bi niju niju la voting area te, niju niju la polling booth, niju busti te najaise koile na, Supong Meri is not going to win. If the voters turnout is in 80, 90%, then Supong Meren, he can win. Hoile bi voting percentage, if it's in 60s and 70s, he's not going to win. Kile mane, it shows that the young people are not serious and you are not sacrificing and you are not going to the villages. And therefore, tai najita to moikhan opor te bi hoi jabo de. Moi Nagamese bi koi dibo. Itya Naga manu khan bishi crucial phase te ase, age discuss kora nishina. Naga manu khan morom pra kot kot thakishe koile bi, jaina nijor nijor laga busti te, nijor polling booth te jai kena vote dibi. Dimapur pra Tseminyu jabole tola tel khorcha 2000 hobo pare. Aru tate ek rati dui rati gomabo, aru ahibo. Ena hoishe koile tola khorcha 10,000 bi hobo pare. Morom pra, etu 10,000 tu khorcha tu chari dibi. Apni sacrifice kuri kena, Tseminyu te hoile bi, Wokha te hoile bi, kot kot district hoile bi, jai kena vote kuribi. Jodi voting percentage tu komti ase, Dimapur, Kohima thaka manu khan, town city thaka manu khan busti najai, vote nokure koile tu, Supong Meren najitibo de. Moikhan la voting percentage 80, 90% hobo lage. Hoile bi 60, 70, 75 girishe koile tu Supong Meren hari ase de. Moikhan social media te kiman koi thakile bi, moikhan vote nida tak to najitibo. Etu ekta. Aru moi Wokha manu khan ke bi appeal kuribo mon jai toh, hoi, Doctor Chumben Murry smart ase, articulate, learned, sob te bhal ase. Hoile bi tai Lotha manu ase, etu karne moi tai ke vote kuribo lage, morom etu bhabna nokuribi. Kile mane, hoi, as a tribal society, moikhan nijor laga ghor manu, nijor laga tribe ke toh moikhan morom kuribo lage, thik ase. Hoile bi this election toh alag ase de. Etu karne moikhan, we are banking on the Lotha people as a very advanced tribe. Apni khan morom pra, don't vote on tribal lines. Please, apni khan bia napabi, moi ena koa toh. Hoile, for want of a better word, moi etu koi dia ase. Aro for our Tenyimi brothers, Kohima district, Zeliang, sorry, Peren district and Chakhesang district, which is Phek and Tseminyu. Moi apni khan kobo mon ja toh, Tenyimi people, principle te khara kura manu khan ase de. Poila 1950s and 60s te NNC te khara kuri kena thaka manu khan, itya tak bi NNC te khara kura manu khan, Tenyimi manu, especially Phek aro Kohima district, porta ase toh. Etu, what does it show? It shows that you are principled. This time politics te principle te khara kuri dibi morom pra. Principle te khara kuri kena Supongmeren ke uthai dibi. Because moikhan RPP hoile bi, the commandment hoile bi, moikhan principle te khara kuri kena, we have to save this nation. We have to save the soul of India koi kena moikhan khara kuri ase toh. Hoile bi apni khan la feeling tu, "Ai, moikhan la chief minister tu moikhan nijor manu ase, NDPP tu nijor manu la party ase," enika kuri kena aro apni khan bi on, you know, tribal lines, regional lines te aro jaise koile tu, you will regret. Age te koa nishina, 10 years, 20 years down the line, you will regret. Because India, takhan la mind tu, they are thinking 50 years, 100 years ahead of us. 4,000 year old civilization. We are, itya bi moikhan tu itya primitive stage para olai kena 30, 40 years hoi ase. We are worried about our food and butter, food and what, bread and butter. Itya tu Naga manu khan tu bread and butter worry hoi thakibo pare. But they are not worried about bread and butter. They are talking about world dominance, India as a country. Tahan vision thakina kuri ase to. Etu karne moikhan olop narrow minded nohobo lage. Etu karne etu districts khan bi appeal kuri di ase. Aro for our Zunheboto and Mokokchung district, apni khan bi bhal jane ase. Itya Supongmeren tu Ao ase, etu karne Ao khan bi sob Supongmeren dibi. Etu koa bi nohoi. Hoile bi apni khan, moi age te explain kuri nishina apni khan jani ase. Aro itya Zunheboto district hoile bi, you know better than me. Apni khan Naga la leaders ase. Kot kot hoile bi, in every field you are leaders, so you know better than me. So moi sob ke appeal kuri ase de, as a president of the Rising People's Party. Thank you so much. Thank you, sir. Thank you so much. And yeah, friends, yes, sir. Bishi khushi paise apni enika time dia tu ami khan ke. But finally, one thing, ekta kotha ase, etu RPP laga workers khan ke apni ki ekta message dibo? RPP supporters khan ke. One small short. Na, etu age te ki koise, etu ase. Tahan disappoint hoi thakibo pare. RPP workers and sympathizers khan tu, tahan tu alchi lagi thakibo pare. RPP tu election jale bhal thakise koi kena tahan tu bhabna kuri kena alchi bi lagi thakibo pare. Aru RPP election jaise koile tu advantage bi bishi ase. Yes, moikhan tu 6% of the vote paise koile tu, total vote cast paise koile tu, moikhan tu regional party recognize hoi jabo to. Etu bi ekta. Aru moikhan jaise koile tu, moikhan this time election jaise koile tu, moikhan manu ke mobilize kuri kena, moikhan 6% hoile bi, 10% hoile, 15% hoile bi votes paise koile tu, najitile bi paise koile tu, moikhan sob Nagaland area te, sob district te bi moikhan unit set up kuribo pare to. Aru unit set up kurise koile tu party strengthening hoi ase. To party strengthening kuribo parise koile tu 2028 election te moikhan bi candidate tu ki jane, Isor morom pra aru bishi set up kuribo pare. Hoile bi etu nohoa pra itya tu moikhan la voter base, moikhan la support base tu janibo para na to. Candidate set up nokura para na, najane to. Naga manu kiman RPP support kuri ase moikhan najane. To bhal opportunity thakise, golden opportunity. Hoile bi age te koa nishina moikhan sacrifice kurise. Ki jane? Maybe it's a blessing in disguise. Etu karne mon chotu nokuribi. Etu ase. So it's a battle of ideology. Okay, thank you so much. Thank you so much, viewers. And yeah, please do not forget to subscribe. Thank you. Good night, sir. Thanks so much. Yeah.